Ini besar ini kawan. Ini besar ini kawan. Ya bosku, ini kita lagi nyari udang. Oh, ada har. Beli kosong bosku. Nah, kita dibohongi teman-teman. Bilangnya dekat, perjalanannya nanjak, main jauh. Dia bilang belakang rumah aja. Capek sudah aku. Susah ngelawannya anak satu ini teman. Itu teman-teman danaunya. Tapi kita mancingnya di sana. Monyet. Matamu nggak ada sininya. Enggak, cok. Medannya, wow. Ya guys, udah sampai guys. Mabuk aku guys. Harap nyamuk satunya. Wih. Benar. Wih. Lumayan. Mana korek itu ya? Itu korek di belakang. Tahu aku jarang kesini. Itu lebih ya. Malah di bawah daun-daunan. Masuk ke bawah itu. Lagi strike lagi. Tarik dulu. Dia strike terus kawan. Kita belum ada kawan.
angin, angin, angin. Wah. Angin, angin. Makan mie dulu kan. Ini besar ini kawan. Ini besar ini kawan. Besar aku bilang kawan. Wis. Strike kawan. Lihat kan lu. Wos. Dapat lagi dia. Kita belum ada dapat ini. Apa kawan? Nah itu dia gede itu. Oh iya. Oh iya gedenya kan suangnya. Lah ini puyau. Puyau. Ambil lah. Rilis ya. Jangan ambil aja. Kenapa situ terus? Puyau. Puyau ini. Letar. Puyau. Wis. Setengah kilo. Ikannya po. Wow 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 wow. Puyau lagi. Puyau lagi. Ini juga nah. Udah ada. Ganal-ganal nah. Mana lihat? Ini kita lihat dulu po. 100 ekor dah puyau. Cek bos. Waduh, terlilit. Cek bos, taruh dulu nih itu bos. Wis. Cek puyau dari tadi po.